Imfaya Vice President Right Honorable Dr. Saulus Klaus Chilima ndi abale athu 7 ena yakhala yoopsa kwambiri ndiponso yodabwitsa kwambiri, ndipo yatibweretsera mafunso ambiri amene mayankho ake tikulephera kuwapeza pakali pano. Koma Mulungu wachilungamo chonse amene amadziwa ngakhale zobisika mkati mwa munthu, tsiku lina azayika zonse pa mbalambanda, ndipo choona chake chidzaoneka, patalike pafupike. Zachitika lolemba pa ngozi ya ndege ku nkhalango ya Chikangawa zikuwawa kwambiri, zikupweteketsa mtima, chifukwa dziko ndiponso mpingo waluza anthu ofunika kwambiri. Koma kutheka kuti Mulungu akufuna kutipatsa ife Amalawi uthenga wina wake wofunika kwambiri, mwazi umene abale athuwa amwaza supita pachabe ayi. Koma utithandize kusintha moyo wathu munjira zosiyanasiyana. Abale athuwa asanduka ngati mbewu imene iyenera kubereka zipatso zokhalitsa pa nkhani ya chikondi. Tizikondana Amalawi. Pa nkhani ya mtendere, tizikhala pa mtendere Amalawi. Pa nkhani ya chilungamo m'dziko lino la Malawi. Papa Yohane Paulo wachiwiri woyera anali kukonda kunena mawu awa. Ndinena pa Chingerezi ndipo nditanthauzira pa chichewa changa chobolobosha. In the designs of divine providence, nothing happens by chance. In the designs of divine providence, nothing happens by chance. Chilichonse chimene chimachitika pa moyo wathu sichimangochitika mwangozi. Mulungu amakhalanso ndi cholinga chake chimene iye akufuna kutionetsa. Nthawi zina Mulungu amatha kulola zowawa ngati zimene tikuzionazi, koma ali ndi cholinga. Cholinga chimodzi chimakhala kuti atiyeretse, atizindikiritse kuti iye yekha ndiye Mulungu, palibe wina.